Job bung 18. Bildad thugen nihveina. Suahmi Bildad in a dawnga, hichiin a chi: Thute zong a bangtan thangkam ding na hi ua? Ngaihtuahin huai zoh chiangin ka pau ding uh. Bangziaka gamsa banga sim a om a, na mitmuh ua sianglou ka hi ua? Nang na hehna kipumpei ziakin lei mangngilhin a om diam? Ahihkeileh a mun akipanin suangpi suankhiakin a om diam? Ahi, migilou vakna mihsakin a om ding, a mei-ek a tang kei ding, a puanin ah vakna a mial dia, a tunga khawnvak mihsak ahi ding. A hatna kalsuante hihtuailuai ahi dia, amah thupha genin a paikhe ding hi. Amah khe mahmahin len sungah amah a pailut ua, len ah a awksak hi. Thangin a khetul ah a man dia, thangin amah a len ding hi. Lei ah amah adingin thangkual selin a om a, lampi ah amah adingin thang kihtakhuaiten ning chiteng ah amah a lausak dia, a khetul ah a delh zui ding hi. A hatna gilkial nekin a om dia, a khawlna dingin mansain tuahsiatna a om ding. A pumpi hiangte a ne gai dinga, ahi, a hiangte sihna ta masapenin a ne gai ding hi. A suan a puanin akipan zung kalhkhiakin a om dia, lauhuainate kumpipa kianga piin a om ding hi. Amah a hilou puanin ah teng a om ding, a tenna ah kat theh zakin a om ding hi. Nuailam a a zungte keu dia, a tunglam ah a hiang satkhiak ahi ding. Lei akipanin a thei gige a mangthang ding. Kongzing ah min a nei kei ding. Khovak akipanin khomial ah hawllut ahi dinga, khovel akipan a delhkhiak, a mite laka tapa a nei kei dia, tute leng a tenna ah kuamah a om lai, a om kei ding hi. A malam a omten a nilamdang a sa ding uh, nunglam a omte hihlau a a om bang un. Huchibang mi diktatloute tennate ahi petmah a, Pathian theilou mi mun ahi hi.